Mul on pull ees, 2+3, ära rohkem liiguta, ma proovin ligemale saada. Teeme nii. Meeline jaht. Meeline mõtsa. Ei, siis kui mõtta ma. Kui räägin kiirelt ära, siis jõudsin just juba sutsu alla kilomeetri kõndida. Ja mööda metsa ilusti ja suht kõva tuul on, et kannata siilida ja ja mingi hetk tundsin, et peaks hakkab ringi vaatama, et tundub siuke nagu kõhutunne ütleb midagi. Ja imet, täpselt põder liikus kahe puu vahelt, niimoodi, et ma panin tähele. Ütleb niimoodi, et noh, kõndimise pealt on ennegi põtru lastud, aga ütleb minu isik ehk nii, et puhtalt mängi spetsiaalselt kõndima ja tagad ime ilus meie metsade kuningas on ikkagi võimas. Arvestas, et ma olin alguses ütleme 150-200 meetrit kaameras vaevalt seda on näha ja nüüd hiljem tulin siia täiesti kus ma lasin olnud 50 meetritki, et arvasin, et loom on natuke teises kohas, aga õnneks jällegi on ettevaatus see, mis paneb selle paika, et tuleb alati vaadata ringi. Vahel on ka nii, et hiilid ühte looma, aga teine loom on külje peale, mida samamoodi tohiks ja peaks lasma. Ma olen täiesti sõnatu. Ma olen väga õnnelik. Lähme vaatame, mis me... Nii palju siis kuulis, et Sakko 36 hammereed, et mul on siin ka super hammereed, aga lasin sellega. Tähendab, et see on nüüd jalgud.